Enforcement uniforms in the US symbolize authority, law, and public trust. Ang uniform sa mga pulis ug ang mga tagapagpatupad sa US kay simbolo na sa power sa batas o pagsalig sa mga tao. Worn by local police, sheriff, federal agent, correction officers. Local police responding to 911 emergency calls, managing traffic control and accident. Sheriff kay operate and manage country jail, na transport sa mga prisoners between jail and courts. Also, they have K9 units. Federal agent, drug trafficking, human trafficking, public corruption, ang correction officers, maintaining order and security, yun ang security sa person. Nasa na sila OC, spray, baton, usahay kay teaser. Sa 3 kay uniform represent discipline, safety, and legal presence. Discipline, it shows order, self-respect, and commitment. Wearing it correctly means you're ready to follow the rules, uphold standards, both appearance and action. Safety, it provides protection not just physically but show recognition. People know who turn to in a crisis. It brings visibility, security, and readiness. Yang legal presence, the uniform is the face of the public law. It tells the public. Example kay kanang ako ay tagapagpatupad ng kaayusan, handang maglingkod at may pananagutan sa aking tungkulin. 4. US has a federal system with multiple level of the law enforcement. Responsible for enforcing federal laws. Ang kanang HCF. Excuse me, boss. Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms, and Explosives. Nasa na sila ilahang police o kanang highway patrol. 5. Federal FBI, Federal Bureau of Investigation, investigates federal crimes like terrorism, cybercrime, and organized crime. Ang DAE, which is Drug Enforcement Administration, focuses on enforcing law related to control, substance, and drug trafficking. U.S. Marshal Service, responding for federal fugitive operation, prisoner transport, and protecting federal courts. Responsible sa pangita sa mga nitakas sa batas. Focuses in enforcing laws related to controlled substance and drug trafficking. 6 kay state troopers and police cover broad jurisdiction. Enforce state laws kay especially on highway and interstates. Sila sad ang nagpatupad sa mga batas o estado sa traffic sa mga highway, pag-check sa mga krimen. And also nasa na sila K9 and SWAT, criminal investigation. 7, which is local police and sheriff serve and communities directly. They are responsible for enforcing local laws and maintaining public order and protecting the people within their specific cities or country. Parehas na silang dool sa mga resident para safety o malikayan ng mga krimen sa community. That's all. Thank you. Morning everyone. So my topic is justice system of USA. The law enforcement that they infer the law by investigating crime, arresting suspect, and keep even the community safe. Justice of USA day, ang maong istisya sa USA, maong maghimo sila og para sa safety sa mga tao, dili lang sa mga tao nga kundi sa tibuok nasod. So courts, they interpret the law and insecure first trials. There are two meaning types. Courts, there are two types of gun. One is criminal courts handle crimes like theft, assault, and murder. So criminal courts day mao din ang mga kaso like ang pagpatay o magkawat o musil. So civil court handle dispute between people or organizer. So ang civil court day kay kaning civil court
kay mao ning mga kaso about sa mga yuta, mga ikusyo ug uban pa mga gibilin nga katabang sa pamilya nga walay pirma or napa pero angkon sa lain. So correction, prison reforms, the part of punishing of direct offenders. So mao din ning correction. Mao ning mga pamagi kung mapreso or makagawas or biktima or makadawag sa basin sila or dili sa attorney. So liars. First quarters represent the government to prove the accused of guilty. Defense attorneys protect the rights of accused. Modern liars. Mga attorney nga musulbad sa kaso if tinuod ba yung gipangsulti or dili nga manguha og mga ebidensya like mga sigunsa nga diha. So just juries just ensure that trials is fair and apply the law. Juries ang someone case decide if someone is guilty or not guilty. So ang just curious day kay mao dining result if magsulti ba ka sa tinuod or wala nga resulta ni kung unsay dangatan nimo after sa imong kaso. So mao to. Thank you. So, state level or state police or highway patrol. So, they are handle highway safety, major crimes, and assist local police. So, kung sa USA pa, state police ilaha or mga highway patrol, nya, kung diri sa ato Pilipinas, mga SPG, sila to mga SPG, mga highway patrol group. So, for example, there is a major car accident on the highway involving multiple vehicles. The highway patrol will manage the traffic and investigate the causes and coordinate with emergency responders. So if there is a statewide manhunt for the dangerous suspect, the state police will lead the search and help local police to catch the criminal. Federal level, FBI or Bureau of Investigation investigate serious national crime like terrorism, cybercrime, organized crime. Ang example na niya kay kanang ang FBI sila ang moimbestiga sa mga usa ka grupo nga naiplano nga magpabuto sa airport. Nakatrace pod sila og hacker nga nangawat og mga datos gikan sa mga bangko sa daghang estado. Mo sa FBI, Federal Bureau of Investigation. DEA, Drug Enforcement Administration, fight drug trafficking. Ang DEA, ang sample sa DEA, mo sila ang musod sa operation batok sa drug cartel nga nagsmuggle og shabu gikan sa gawas sa nasod. Sila sad ang mudakop sa leader nga grupo nga nakumpiska ang daghang illegal nga droga. Muna siya ang DEA or Drug Enforcement Administration. ETP, Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosive, handle firearms, explosive and illegal alcohol, tobacco trade. Ang example na niya kay ang ETP, muna sila ang murid sa warehouse nga nagbuhat og mga illegal nga pusil nga nabuhat nga illegal nga pusil nga nabaligya og pusil nga walay permit. Isulba nila ang kaso nga mo na siya ang kuan ETP or Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms and Explosive. Ang last kay Homeland Security, protect the country from terrorist attack and manage border security. Ang example na niya kay sila ang mudakop sa mga kuan na nagplano nga terrorist attack og sa usa ka airport. Sila sad ang nagbantay sa southern border aron malikayan ang mga illegal entry sa mga tao og mga armas. Muna siya ang Homeland Security.